Bu her kimse ona götürürlermiş. Bu isimler birini işittin mi Söğüt'te Atık Bey? Bu isimde kimseyi işitmedim beyim. Dragos. Bu her kimse onu bulmamız icap eder. Bu topraklarda yaşayan biri olabilir. Obalarda yaşayamayacağına göre geleceği tek yer Söğüt pazarıdır. Ona göre tedbirinizi alın. Buyruk beyimindir. Söğüt'e gideceğiz. Aileden gözünü ayırmayasın Turgut. Onlarda değerli bir şey vardır. Akşam toyu onları da davet edesin, gelsinler. Buyruk senindir beyim. Hatunlar. Hele beni bir dinleyesiniz. Akşam otağda toy vardır. Yemekleri yetiştiresiniz. Tamam. Kuyuya saldığımız ayran tulumlarını da çekin gayrı. Buz gibi olmuştur. Sen merak etmeyesin ana. Biz hatunlarla el ele verir, akşama her şeyi hazır ederiz. Sağ olasınız kızım. Hepinize kolay gelsin. Kuyudan buz gibi su getirdik Aymen nene. İçesiniz. Oy Aymen'in senin kuzunu. Buyuruz. Sana da su dökeyim mi ana? Ben istemem. Sen hatunlara veresin. Tamam ana. Sen de anan gibi marifetli bir kız olacaksın ha? Afiyet olsun. Eyvallah. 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 Hoş gelmişsiniz beyim. Eyvallah. Hoş gelmişsiniz beyim. Hoş gelmişsiniz. Hoş gördük Zangoç. Oo Zangoç. Çanı çaldığım vakit babadan dahi duyulur ses. Ertuğrul Bey'imizin sayesinde Turgut Bey. Kilisemizi onarıp çanımızı yaptırmasaydı Hristiyan ahalinin hali nice olurdu. Ben vazifemi yaptım Zangoç. Sen de vazifeni yaparsın. Sağ olun beyim. Sağ olun. Konuşurken niçin yüzüme bakmazsın? Bize efendilerimizle konuşurken yüzlerine bakmamamızı öğrettiler. Kimse kimsenin efendisi değildir. Bunu böyle bilesin. Tanrı sizi korusun. Siz bizim veli nimetimizsiniz. Eyvallah. Ertuğrul Bey, oğlunuz Osman iyi midir? Yiğitlik yapıp bir ailenin hayatını kurtarmış. Zango